E Festival Konta Bo Kos ta un proyekto ku pa 2 aña konsekutivo nos ta hasiendo huntu ku Akademia di Papiamentu. Anto, e festival aki mi ta duna kurso di skibi, kon ta skibi un storia. Anto, e storia ku bo ta skibi mester tin den dje un dicho òf un proverbio òf dicho i proverbio den dje. Esei ta pa nos enrikesé e dichonan i proverbionan ku ta eksistí i te hasta nos ta splika kiko ta un dicho, kiko ta un proverbio i dunando nan oportunidat tambe di krea nan propio dicho i proverbionan i hink'é den un storia, un storia kòrtiku. Anto, despues di siña kon pa skibi, e método di skibi, nos ta bai na e siguiente kurso ku ta kon pa konta bo kos. Pasobra bo a skibi bo kos, awor bo mes tin ku konta bo kos. No tin niun hende mas mihó pa bo mes konta bo storia. Pasobra ta abo a bib'é. Anto, storia tin diferente, laga nos bisa, kos ku ta inspirá bo. Un kos ku bo a mira, un kos ku bo a pasa dor di dje, un storia ku bo a tende, un kreatividat, un fantasia. Anto, esei nos ta yuda nan, guia nan pa nan skibi i despues konta nan kos i partisipá den e festival. Ku Fundashon Akademia Papiamentu keda invitá pa apertura di Siman di Kultura pa nos ta presente. Fundashon Akademia Papiamentu ya pa un temporada kaba, kada aña ta tene un festival di Bin Konta Bo Kos. Lokual ku ta ku señor Seti Bernardina ta enkargá pa nos, di Akademia Papiamentu, pa tene un festival di Bin Konta Bo Kos. Si nos ta yam'é, ku ta un festival kaminda ku Setni ta siña hendenan kon pa skibi un storia. Anto, den e kaso aki, storia mester tin por lo ménos un òf mas dicho i proverbio. Anto, nan ta haña e kurso kon pa skirbi, anto despues nan ta haña training serka Setni kon pa aktua e lokual ku nan a skibi. Anto, kuantu partisipante tin? Nos ta ku dos persona, Rocio i Charity. Pero normal, ora ku nos tin e festival mes, tin entre 8 ku 10 hende ta partisipá.